Á Alþingi Íslendinga sitja 63 fulltrúar. Fulltrúar hverra eru þeir? Eru þeir fulltrúar flokksins síns eða fulltrúar þjóðarinnar? Ég hef það tilfinningu að íslenski stjórnmálamenn vinni ekki með hag þjóðarinnar að leiðarljósi. Ég vil fá fólk á þing sem hlustar á þjóðina, vinnur fyrir þjóðina og hefur enga aðra hagsmuni að leiðarljósi.